Үтүө күн буоллун, күндүтүк саныыр биир дойдулаахтарым, соморсут дьоно барахсаттар. Мин бу кэрэ-бэлиэ күн эргэ дьыл бүтэһиттиэр, саҥа дьыл үүнүүтүгэр эһиэхэ тугу баҕар эмитий диэн эттэхпинэ, биһиги хомурсуннар сүрдээх былыр-былыргыттан көҥүл ханаалаах, күүстээх, уохтаах, дьонноох отой ураты дьоммут диэн этиэхпин баҕарабын. Манна ол атын омуктар кэлэннэр биһи дойдубутун куорхаллыылларын саҕана саамай улаханнык утарыласпыт дьоннор бордуулаах кинээстээх биһи Хомохсун дьоно буолабыт. Үс Хоро ууһа диэн былыр-былыргыттан ааттаммыт первый Скоровскай нэһилиэк диэн ити биһи дьоммут ааттаналлар, нэһилиэкпит ааттанар. Но өйдөөн көрдөххө саамай Саха сирин биир чулуу сирэ муннуга диэн этэттэн киһи кыбыстыбат. Ол курдук биһи өйдөөх улуу халаалы, бэрэ, Тулбаҕа диэн ааттаах буоллаах сүөһү бөҕө, сылгы бөҕө, киһи бөҕө олохсуйбут үтүөгэннээх дойдулаахпыт, ааттаах улахан үчүгэй алаастардаахпыт, киэҥ хочолордоохпут, тураҥнаах буоллун, аралаах хочото буоллун, Бодоҥо, Күөх Онно, Бадараан төрдө ити барыта биһиги дойдубут. Ити инник үчүгэй дойду олорон сүрдээх кыахтаахтык, сүрдээх дьаһаллаахтык олорон кэлбит дьоммут. Дьоммут үчүгэйэ даҕаны сүрдээх үчүгэйдэр киһи сүрдээн киэн туттар дьонноро диэн этиэх ханааллаах. Аны ити аҥардас кулубабыт Афанасий Петровичпыт курдук улуу киһи биһиэхэ тутан ааспыт киһи буолар. Аны уол уола Асклепиадот аан дойду биллэр улахан учуонай бөлүһүөк киһи Австралия олорон өлбүтэ. Сахалин губернаторынан ааттаммыт Дмитрий Прокопьевич Винокуров балаҕана өссө да турар, аҕатын тутуру балаҕана. Аны ааттаах үчүгэй Иннокентьевскай диэн таҥара дьиэлээхпит, онтукабытын чөлүгэр түһэрээбит, тиргиллэ сылдьыбыт түһэриэхпит олох туох да диэбит иһин. Аны үлэһиттэрин чааһынан этэр буоллахха, бу хомурсун дьоно Былыр-былыргыттан үлэһиттэрин улахан аатырбыт дьоннор холкуостааһын кэнниттэн үлэ саҕана, үлэ-хамнас саҕана республика үрдүнэн бу партизан холкуос кэнниттэн Саха сиригэр бастакы миллионер холкуос буолбут. Холкуостартан бастакынан массыына ылыммыт. Ол курдук биһи сүрдээх үчүгэй кыахтаах үлэһит дьоннордоохпут, сүрдээх үтүө тутуулардаахпыт. Дьэ, онтукабытын үчүгдүк тэринэммит, онтукабытын үчүгдүк оҥостоммут дьэ, бу үүммүт дьылга бэйэ бодобутун өссө ордунан мин хомурсунарбар туох да наһаа улахан эрэнэбин. Ааттаах үлэһит, ааттаах үрэхтээх, үрдээх тэрээһиннээх дьоннор. Онон дойдубутун өссө биирдэ үчүгэйдик хомурсуну аатырдар курдук үлэлиэхпит, хамныахпыт диэн эрэнэбин. Онтон бэйэҕит билэҕит кыттыбыккытынан ити аан дойдуга улаханнык аатыран эрэр Тыгын Дархан киинэ саамай сүрүн миэстэлэрэ. 60 бырыһыана буоллах. Диэки ханаарлах кадрдара улахан аҥара барыта ити биһиэхэ хомосуҥу Бороҕотто хайатын анныгар Хампаҕа ити курдук биһи дьоммут онно сүрдээх тэрээһиннээхтик кыттаннар ити дойдубут кыратын барытын көрдөрөммүт онон аан дойдуга тахсыыга биһи эмиэ сомосоннор итиннэ эмиэ лаппа улахан үтүөлээхпит. Бу үүнэр дьылга үктэнэн бараҥҥыт эһиги эмиэ бэйэ бодоҕутун тардынан сүөһүгүтүн аскытын үрдүк көрүнэн киһи үөрэрэ диэн баар ити урут Хамасын уҥуортан ыла хаҥкыр бааһыната иилэлээх бааһына бытта бааһыната кыһыл көмүс тураҕынан долгулдьуйарын туох да сүрдээҕин киһи астына көрөр этэ сибилиэн сирбит оҥоһута өссө биирдэ төннөммүт сэрии саҕана биһи дьон хайдах курдук элбэх киһини бурдугунан тыына халабытын ханаан ханааммыт бурдукпутун сирбитин оҥоһуутугар сүрдээх күүстээхтик үлэлиэхэйин диэн мин эһиэни ыҥырабын. Уонна оттон үөрэх чааһын эттэххэ, дьэ биһи хомусуннар үөрэххэ даҕаны дьоҕурдаах дьоммут. Сэриигэ да дьоҕурдаах дьоммут наада буоллаҕына, онтон түмсүүлээх эрэ буолуохпутун наада. Ол түмсүүбүтүн өссө биирдэ санааҥҥыт, хомусун аатын үрдүктүк көтөҕөн, былаахпытын күөрэччи көтөҕөн, өссө даҕаны бу үүммүт дьылга бэйэбит уотун биллэриэхэйин диэн ыҥырабын. Онтон эһиилги дьыл бу үүнээри турар үбү сыл оруобуна гражданскай сэрии аҕаламмыта 100 сыла буолар. Ол онон булана эмиэ улахан били кыахтаах уохтаах үлэһит төрөттөрбүтүн ханааммыт ахтаммыт кинилэр ааттарын үйэтэр үйэтитэр курдук үлэлиэхэйин диэн ыҥырабын. Бу республика 100 сылын туолуутугар биһиги хомусуннар кылааппыт ол онно эмиэ көстүөн наада диэн эһиэхэ баҕа санаабын этэбин. Саҥа дьылынан, саҥа дьылынан, бар дьонум оҥорсуннар. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан күндү Хомурсун нэһилиэгин үлэһит дьоно-сэргэтэ эһини барыгытын Хаҥа үүнэн эрэр 2021 сылынан эҕэрдэлиибин. Бараҕарабын эһиэхэ дьолу-соргуну, кэлэр сыл эһиэхэ элбэх ситиһиини аҕаллын, элбэх кыайыылаах буоллун, чэбдик сылдьыаххайын. Бэйэ бу 2020 сылбыт төһө да ыарахан сыл буоллар, элбэх улахан событиелардаах сыл буолла, элбэх ситиһиилээх. Ол курдук биһи Кыайыы 75 сылын бэлиэтээтибит. Биһи онон түгэнинэн туһанан бэтэрээннэрбитигэр, сэрии сылын оҕолоругар бу Кыайыыны уһансыбыт дьоҥҥо улахан махталбытын тириэрдэбит. Биһи оттон төһө да ыарахан сыл буоллар биһи медиктарбыт күүстээх санаалаах үлэһит дьон буоланнар бу ыарыыны кыайыахпыт, кинилэргэ күүс-көмө буолаллара улахан махтал буоллун. Төһө да пандемия буоллар биһи цифровизация диэҥҥэ күүскэ киирэммит оҕолорбут билигин бары удаленно үөрэнэргэ сатаатылар. Телефону, интернет ситимин күүскэ баһылыырга биир улахан төһүү үгүс буолла. Итинник хас биирдии ыарахаттартан үчүгэйин талан хааллардахпытына биһиэхэ хайдыы эрэ буола кэлиэҕэ. Инньэ гынан Санааҕытын түһэрбэккэ наар үчүгэйи саныыр дьон, бары үөрэ-көтө сылдьын, аччык буолуоххайын уонна өссө биирдэ Харгылаах Саҥа дьылынан Хоморсуун дьонугар улахан эҕэрдэбин этэбин. Күндү улааппыт, иитиллибит Хоморсунум дьоно! Эһигини үүммүт 2021 сылынан ис сүрэхпиттэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин ферма олохтооҕо киһи аан маҥнай Саҥа дьылы 1955 сыллаахха Хоморсун оскуолатыгар буолбут нэһилиэк Саҥа дьылыгар Күтүөтүм Ньукулай Гаврильевич Максимов эдьиийим Настаа тиэйэн кэлэннэр сырытыннаран көрдөрбүттэрэ. Дьэ мин онно соһуйбутум, сөхпүтүм диэн бу наһаа улахан үчүгэй харыйа, наһаа улахан ыстаалын мэтириэтэ уонна сөмөлүөтүнэн пропела эргийэр сөмөлүөтүнэн Саҥа дьыл киирбитэ. Кэлин билбитим оттон Саҥа дьылбыт Коля Ноев эбит этэ. Онтон Степан Николаевич бу Дед Мороз буолан тыл этэрин эҕэрдэлиирин онно көрбүтүм. Уонна оттон наһаа элбэх хибичилээх лампааралар ыйаанан тураллар этэ. Ону оттон люстралар, ол люстралары кэлин өйдөөтүм оттон таҥара дьиэтин люстраларыгар свечи оҕо турар эбит этэ. Уонна наһаа үчүгэй сыттаах бирээнньиктээх хаһыакка уһууламмыт Дед Мороз кэһиитин илдьэ кэлбитим. Ити мин аан бастакы бу Саҥа дьылын хаһан баҕарар, ханнык баҕарар Саҥа дьылтан уратытык, кэрэтик өйдүүбүн. Биһи оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан туох баарыттан оскуола оттон ылыахтаах интэринээккэ олорор дьон быһыытынан интэринээт ылыахтаах бары үтүөбүтүн үөрэххэ тардыһыыбытын барытын Соморсуммут оскуолата биэрбитэ. Кини дьонун-сэргэтин ортолоругар биһиги улааппыппыт, сиппиппит-хоппуппут. Бурдук боҕоһуллара аллараа Хрущев хаана кукуруза ыһыллыбытыгар Ити ыскалаат ити барар бааһынаҕа наһаа киэҥин мин онно үһүс кылааска үөрэнэ сылдьан наһаа утатан, тиритэн, итииргээн ханна да баарын биллибэт босуолунук быыһыгар туораабыппын өйдүүбүн. Онон то биһи буспуппут, хаппыппыт, үлэ диэн тугун билбиппит барыта ити үтүө кэми санатар. Күндү доҕоттор, үлэ эрэ киһини дьоллоох оҥорор. Эһиги нэһилиэккитигэр үлэ, хамнас, сыыһа-ас, саҥа хотоннор үлэ-хамнас баран эрэриттэн уонна онно тардыһар эдэр ыччаттар баалларыттан ис сүрэхпиттэн үөрэбин уонна Кинилэргэ ситиһиини баҕарабын. Күндү дьонум эһигини барыгытын үүммүт сылынан эҕэрдэлээн туран, кэлэр сыл эһиэхэ барына үтүөнү, кэрэни аҕалла. Күндү Соморсуннарым нэһилиэгин олохтоохторун, аҕаһаастаахтарбын барыгытын бу үүнэн эрэр саргылаах Саҥа дьылынан оҕус сылынан ититик истиҥник Биһи Николаевтар дьиэ кэргэн ааттан эҕэрдэлиибин. Онтон чэгиэн чэбдик сылдьан, этэҥҥэ тобусулбут куһаҕан түүл курдук ааһа буол хааллын уонна кэлэр сылга биһи саамай үчүгэйи туох баар баҕа санаабыт үчүгэй сырдык күннэр үүннүннэр уонна биллэн турар чэгиэн чэбдик сылдьыаххайыҥ аны сайын бука бары иһитинэн оһуохайга ыһыахха көрсүөххэ диэн ыҥырабын онтон этэҥҥэ бу ыарыыны кыайаммыт барыта үчүгэй буолуо диэн биһиги эрэллээх диэххэйиҥ Онуоха өссө төгүл барыгытын саргылаах Саҥа дьылынан, Саҥа дьылынан аһаан ааларбыт барыта туоллуннар диэн мин алҕыыбын. Эҕэрдэ! Убаастабыллаах нэһилиэкпит олохтоохторун эһигини барыгытын бу кэлбит 2021 сылынан куоракка Соморсун түмсүүтүн уонна тус бэйэм дьиэм кэргэнин аатыттан эһигини ис сүрэхтэн долгуйан туран эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Кылгастык ахтар буоллахха, Амма түмсүүтэ тэриллибитэ 25 сылын туолбута. Ол иһигэр биһиги Соморсун землячествота эмиэ кыттыһан, ылсан үлэлэһэ сылдьабыт бу 25 сыл тухары. Уонна бэйэбит да кылааппытын киллэрэбит, дьоммутун тардабыт, эдэр буоллун, эмэн буоллун, бары кыттыһаммыт бу үлэҕэ киирсэбит. Ол курдук Аммабыт саамай ыарахан бириэмэтигэр, халаан бириэмэтигэр эмиэ туох штаб тэриллэн, ол иһинэн сүрдээх күүстээх көмө оҥоһуллубута. Араас табаардарынан, малынан-халынан, аһынан көмө оҥорбуттарын ону Амма улууһугар наардаан ыытааһыҥҥа, уопсайынан дьоммут санаатын көтөҕүүтүгэр эмиэ сүрдээх кылаат киллэрсибиппитин үөрэбит. Оннук гынан дьон сүрдээҕин хаалсыбакка, бары нэһилиэктэртэн хаалсыбакка, улууспут туһугар, нэһилиэкпит туһугар диэн үлэлэһэ сылдьабыт. Өссө төгүл эһигини бу кэлбит сыл олох үчүгэй буоллун. Ааспыт сыл курдук ыарахан хамсык бириэмэлэр суох буоллунар. Бары этэҥҥэ сылдьыаххайын. Самый главное это доруобуйалаах. Доруобуйабыт үчүгэй буоллаҕына туох барыта кыаллыаҕа. Оннуттан түмсүөҕүн, үрдэ айлаахтык үлэлэһиэҕин. Эһиги бу түмсүүгэ Соморсуҥҥа холобура эһиги эһиги нэһилиэкпититтэн кэлэн манна кыра эрдэхтэриттэн оҕо хаастара үлэлэрин үлэлиир кэмнэрэ пенсия тахамараннар бу кэлэн куоракка үлэлии олорор дьоммут буолабыт. Онно түмсүүлээх буолаҕын эһигиттэн кэлэн нэһилиэк салалтата да буоллун урукку курдук кэлэн көрсөҥҥүт, хаҥа хастаабыт талаҥҥыт, биһигини кытта олох ыкса сибээстээхтик үлэлэһэрбит буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ диэн этэн тураммын бары этэҥҥэ буолун, үөрүн-көтүн, барыта табыллыы эрэ буоллун. Күндү биир дойдулаахтарым, ахтар, саныыр, куруутун долгуйар дойдум дьоно, хомурсунум дьоно. Үөрэн-көтөн тураммын эһигини хас биирдиигитин, хас биирдии ыалы эдэриттэн эмэнигэр диэри 2021 сылынан үөрэн-көтөн долгуйан тураммын тус бэйэм ааппыттан, дьиэ кэргэним аатыттан, эстрада эдэр ыһыктарын аатыттан эһиэхэ истиҥ эҕэрдэбин аныырбын көҥүллэ. Биллэн турар, бу дьан-дьаһах ыарыы сүтэ охсон, ааһа охсон, 2021 сылга биһиги. Үөрүү-көтүү үктэллээх, кытаанах доруобуйалаах, элбэх ситиһиилээх үктэниэхпитин баҕарабын. Онон бу оҕус сыла биһиэхэ хас биирдиибитигэр ситиһиини, элбэх кыайыыны, чыпчааллары, дабайыылары аҕаллын диэммин ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Наһаа үчүгэйдик саҥа дьыллаан, онон бу өссө төгүл истиҥ эҕэрдэбин эһиэхэ аныырбын көҥүллээн. 2021 сылынан эҕэрдэ! Күндү Соморсун нэһилиэгин олохтоохторо! Барыгытын саргылаах Саҥа дьылынан истиҥник эҕэрдэлиибин! Бу илиибэр кинигэ тутан турабын. Ону бу кинигэнэн сүрдээх элбэх бу кинигэттэн сүрдээх элбэх билиини, көрүүнү ыллым. Эһи да оннук ылбыккыт буолуо. Төһө да билин маннык кэм үүннэр, тургутуу кэмэ Онно оттон тургутуу кэмэ диэххэ сөп уонна буоллаҕына олох атын кэрдиискэ бу бүтүн планета барыта атын кэрдиискэ тахсыы кэмэ. Ол иһин биһиги бары Амма улууһун олохтоохторо уонна эһиги Соморсун нэһилиэгин олохтоохторо бу кинигэнэн олох эмиэ мал кинигэттэн эмиэ элбэх санааны, көрүүнү билэҥҥит, ылаҥҥыт Инники хайдах хайдаргытын, инники хайдах саҥа сүүрээни киллэрэргитин, саҥа бу кэрдиискэ тахсарга бэлэм буоларга бэлэмнэнэн диэн бу бу кэминэн пандемия кэминэн туһанаҥҥыт өйү-санааны түмэргэ туһанын диэн баҕа санаабын этэбин. Уонна оттон доруобуйа туһунан этэр буоллахха, доруобуйа Барыта элбэх киһи доруобуйата биир киһиттэн тутулуктаах. Ол иһин буоллаҕына хас биирдиигит кичэллээхтик уонна эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан бэйэ-бэйэҕитигэр. Уонна оттон этиэм этэ, ааспыт сылга биһиги бу эбэбитигэр улахан араас тургутуулар эмиэ таҕыстылар. Мичилитэ Хаузовтар диэххэ сөп. Олор иһин биир киириэхтэрэ дии саныыбын. Онно бу биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев Амма бу сүнньүнэн үөһээтиттэн аллараатыгар дылы бу дьон олорор сиринэн природнай паарканы тэрийиэххэ диэн ылын указ оҥорбута. Онно оттон уже бу билигин биһиги Жемчужная Якутия диэн паарка хайдах буолуохтааҕын хас биирдии нэһилиэк, хас биирдии олохтоох бэйэтэ санаатын этиэхтээх. Ону ити барыта эһиилги сылга буолуо. Онон бары бииргэ буолуоххайын, бары эбэбитин ити туох баар ньыманы буламмыт көмүскүөҕүн, доруобуйабытын харыстыаҕын уонна дьэ саҥа кэрдиискэ тахсарга бары өйдүүн-санаалыын түмсэммит суолу-ииһи булуоххайын диэн баҕа санаабын этэбин. Саҥан Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин! Күндү биир дойдулаахтарым, Оҥорсун нэһилиэгин олохтоохторо, ытык кырдьаҕастара, үөлээннээхтэрим, бииргэ үөскээбит аймахтарбын, эһигини барыгытын бу үүммүт 2021 сылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Ааспыт сыл ураты сыл кэлэн ааста. Ол да буоллар, мин төрөөбүт нэһилиэгим дьоно-сэргэтэ бары биир түмсүүлээхтик үлэлээн, биир түмсүүлээхтэрин көрдөрөн, быыбары олус үчүгэйдик ыыттылар. Ыччаттар олус бэркэ күрэхтэһэн, үрдүк ситиһиилээхтэр. Ол курдук бу олох Саҥа дьыл буолуон эрэ иннинэ бэйэбит кыыспыт Россияҕа мас тардыһыытыгар Россия чемпионката буолла. Кэлэр сылга мин баҕарыам этэ эһиэхэ толору дьолу, ыарыы, тумуу тумнан аастын, хас биирдии дьиэҕэ, хас биирдии ыалга тэлгэһэтигэр үөрүү-көтүү киириэҕин баҕарабын. Баҕарабын куруутун маннык түмсүүлээх буоларгытыгар, үөрэ-көтө сылдьаргытыгар бары доруобай буолун, кэлэр сылга өссө төгүл күүскэ түмсүүлээхтик, бары бииргэ төһө да ыраах, ким ыраах сылдьар, ким чугас баар, бары төрөөбүт дойдубут туһугар, төрөөбүт дойдубутугар күүс-көмө буолан үлэлиэхпит диэн мин бигэ эрэллээхпин. Оннуттан хас биирдии нэһилиэгим дьонун тапталлаах дойдубар, хас биирдии киһиэхэ барытыгар өссө төгүл Саҥа дьылынан, Саҥа дьылынан! Дойдулаахтарбын кэлэн иһэр бу 2001 сылынан итиистинник тыа хаһаайыстыба управлениетын тус бэйэм ааппыттан итиистинник эҕэрдэлиибин. Оннуттан ааһан иһэр 2001 сыл оттон эрэй тахсы сыл буолла диэн этиэххэ наада ол курдук оттон бу бары билэрбит курдук ыарыы туран Аны бу улуус үрдүнэн кураан буолан, аны күһүн баарда тураннар үрдэ арҕаттары көстөн туораатыбыт диэтиэххэ наада. Ол да буоллар биһи тыа хаһаайыстыбата үлэлиир, эйгэҕэ үлэлиир дьоммут-сэргэбит бу оппутун булунан кыстыкка тэҥҥэ киирдибит. Оннуттан бу кэлэр 2-биир сыл биһиэхэ таһаарыылаах буоллун. Ол курдук оттон Амма улууһугар дьиэ кэргэн экономикатын сыла ылан биллэрилиннэ. Республикаҕа доруобуйа сыла биллэриллэн үлэ-хамнас оттон 2-биир сылга барыаҕа. Онон өссө төгүл биир дойдулаахтарбын барыгытын бу кэлэн иһэр 2-биир сылынан, оҕус сылынан эдьиийистинньэҕэ эҕэрдэлиибин. Уонна тоһомосуммут күннэтэ сыллата киэргэйэ элбэх тутуулар, үлэ-хамнас элбээн истин диэн баҕарабын. Онно барыгытыгар дьолу-соргуну, доруобуйаны, хомусуммут үүнэ-сайда турдун диэн баҕарабын.